السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ad ɛawdeɣ ad kum-d-iniɣ ay aytma, lɛid-nwen d aseɛdi, d amerbuḥ i kenwi d twacult-nwen. Ad ɣ-d-ittaf akka aseggas bxir ɛla xir, ad iqbel Rebbi aẓumu-nneɣ, ad iqbel Rebbi taẓallit-nneɣ. Ihi ifuk ccher Remḍan ay aytma, walakin qiraat Lqur'an ur yettfak ara. Ifuk ccher Remḍan, walakin ṣṣadaqa ur tettfak ara. Ifuk ccher Remḍan, walakin qiyam lleyl ur yettfak ara. Ifuk ccher lxayrat walbarakat, walakin lxir zdeffir-s ur yettfak ara. Ihi ay aytma, شهر رمضان، شهر الصيام, akken bɣu iruḥ, walakin ɛibadat ṣṣiyam-ayi ay aytma ur tettruḥ ara, ur tettfak ara. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام inna-yaɣ-d mubacaratan mi ara d-ifak Remḍan, d lɛali ad iẓum yiwen 6 yyam n Cewwal. D-inna النبي عليه الصلاة والسلام, الحديث في صحيح مسلم: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. Win ara d-iẓumen Remḍan, wa d-isetbeɛ zdeffir-s 6 yyam n Cewwal, ya imma ad d-yawi mutatabiɛa, neɣ ad d-yawi mutafarriqa, akken ibɣu iwi-tent. Ǧuzen, ad iẓum 6 yyam n Cewwal, s-ifk Rebbi lɛalamin d lajer, am winna i iẓumen aseggas. Ur ttḍeyyiɛet ara ay aytma lxir-ayi, d lajer-ayi i ɣ-d-ifka Rebbi lɛalamin deg ccher-ayi. Ad iqbel Rebbi aẓumu-nneɣ, ad iqbel Rebbi taẓallit-nneɣ, ad idawi Rebbi imuṭan-nneɣ, ad d-isers Rebbi ṛṛeḥma i tmurt-nneɣ. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.